Dak Diphu Police Station along jasemet nelitum pini vang nangkok ke dak ongdung ke kapathu hamphang along kedo atum saise lo, sports community along kedo atum saise lo, kapathu abangphu saise lo. Si dak kevang nangkok athe abang lalo, Jakhongpo 27 arni, porphai 4 lapen porphai 5 arni kangsam apor lom lam, Boris Ingjai, Phelangpi asor alangliphan bang kethom jasemet, Probin Engleng lapen Plinas Engleng, anparta Harson Teron lapen penang an atum dolang, tame ketheklor ke la bang kethom atum lo. Alanglitum la Boris Ingjai aphan kether kehap lapen kechok ketheng langno daklo. Non laso arjan ko-an arong doma, ko-an chijinso mema, ko-an keheno ma keklem la abang ke non social media chetai along ta la arjan ketheklong thai. Seta 27 la arni kangsam apor jasemet la Probin Engleng lapen la Plinas Engleng alangtum dak Lurulangso dak la Sunday market pusi pu ladak pen alanglitum la Boris Ingjai lapen inut dolang, hala Serton Kramsa, banghini aphan abang alanglitum kidnapping mate net ingnang pon bor-idetlo. Net ingnang pon bor-idetsi alanglitum Thar agari along thap ponthotsi alanglitum hadak KSA Inglongpho Rongnihang asai hem along pondet. Si pini ta labangso achetai pen ta kethan peklardaklo, lake komatne KSA asong isi aphan kachedan pu alam kali, seta hala kenep kangnang pon kepondam kebidam adim abang ke KSA asai hem along apotsi lake KSA asai hem pu nangkoklo ke, along kaprek kalidetlo ke, si hadak jong nangkoklo. Inut kechokche ajoine pen bang 100 amonit aphan patherakji, bang 100 amonit aphan pasung ponji abang ke jok amonit ta klem pon nangne. Kardom don marli, neli men Debo Teron, neli KSA Inglongpho klembangphu. Lasi nanglitum athengno along neli kevangthu alamthe ke lahelo. Tove lapen non an sami hur chodut Boris Ingjai alamthe aputhak. Boris Ingjai aphan ke neli chini, athe nelitum dak near ISBT Nihang Rongthe Pas Mile, Nihang Rongthe FC Football Club do, laso ahut alangliphan sami hire hanghang hosot nelitum kedamtang aningkan ahut. Lasi alangliphan ke neli chini, setame alangliphan non, alangli ajoine hur chodutlo je KSA office along alangliphan areng ahu keso pu alamthe. Lasi neli abang ke kaprek alam abang ke kachejokdun unji lapen kipudam unji pu alam ta ave. Setame to komatne adon arap abang ke ning kangsamse ning kiphuphe lapuson dokok tahailo. Lapen doveklo je lapu-an nangkethengpi pu alam ke. Setame kopi ponne koson ponne ketheng labang neli chini pameka kelo lapen nanglitum aphan tokri lapen ningjeri pu abang neli ta nangpu ingtungte lapen nanglitum tame matha si keme. Athe KSA Inglongpho atum la-anvet loma, la-anvet langma pulote lake neliphan nangruklok alam do. Ilitum kachinghon Ru Pratap Chandra Tokbi akehai, Karbi Lo Charli Asong amahang kepathek ke lake lamso kali lapen kepaheno dakji aphan le alangli laso Karbi Lo Charli Asong amahang pathek kali. Lasi kejongji pu sami jongvet non lapen KSA Inglongpho keklem atum ke la-anvet langma pu abang ke nangjongri jok abangphu sami. Lasi neli kepuji abang ke nanglitum jongsi ning keso abangphu komatlo, lapen ning kangsamse abangphu komatlo, halaphan nanglitum jongsi ning kangsamse do pongte nanglitum chingki chethan ponnon lapen chepakeng ponnoi. Setame KSA Inglongpho keklem atum ke la-anvet langma pu ke jok abangphu ta nangjongri. Athe neli sami pini arni Karbi akhei aphan kemesenji lapen Karbi akhei kesung kepajokji pu alongsi neli sami kaike sami kengkam chijor ponbom. Lasi hala asong along abang ke KSA Inglongpho alongsi neli sami klembom abangphu. Lasi neli jongjung pen lamthe kipu kangtung lapen kepaklang kangtung lalo, madu abangphu le ning sentiment lapen ning kang pu sami KSA Inglongpho keklem atum ke la-anvet langma pu ke nangjongri, lake nangli pen nelisi kachelangselet angdeng nanglirokji. Nanglitum adon arap atum sami kemesen kechoklimji aphan kosonsi kengkam chijor ponji ma lake nanglitum ta matha ponrai non. Lasi inut kechokche ajoine pen bang 100 amonit aphan patherakji, bang 100 amonit aphan pasung ponji abang ke jok amonit ta klem pon nangne, jok amonit ta matha nangne, lake inut amonit kekjuk pu amat angton kekjuk pupe. Inut aphan inghum un pu amat angton aphan inghum lapji pu ke un-e. Lasi don marli atum, lapen nanglitum kadokave Facebook along kepost atum sami, isi ahok lo tema affection ke Inglongpho pu thai po. Lasi Inglongpho aphan mention lo, mesen lo. Setame keklem atum ke la-anvet langma, KSA Inglongpho keklem atum ke la-anvet langma pu ke nangjongri, lake angton aphansi nangrukloklo, lake neli sami ning oilakji. Kardom, dome thakme.